Hai guys, aku akan memberitahu kalian. Tadi pagi aku habis sahur, kayak jam berapa ya? Jam setengah 4 lah. Itu tadi di sana itu aku kayak ada suara-suara aneh ya guys. Oke, aku akan jelasin dulu. Kita turun ya guys. Waduh guys. Oh my god. Mau guys, kepencet guys. Mau guys. Oke, kita ubah kreatif dulu. Game mode kreatif. Oke guys. Saya itu waktu tadi pagi saya itu lewat ke sini karena ada saya butuh diamond dan di sini lewat sini saya butuh diamond karena diamond saya kekurangan. Dan tepat di sini saya naik ke sini lalu ambil sepatu dan ada zombie guys dan skeleton saya bunuh langsung ada enderman di sini saya bunuh. Nah, waktu enderman-nya mati itu langsung ada suaranya kayak gimana ya guys, kayak petir-petir gimana gitu guys, sangat keras sekali guys. Dan itu tadi saya tidak rekam guys, karena saya matikan dan langsung punya saya lempar guys, soalnya agak serem. Nah, suaranya itu banyak sekali guys macamnya, kayak soalnya beruang mengaum, lalu petir yang sangat keras dan hembusan angin. Ini kenapa guys, ada zombie? Mau apa kamu? Nah, di sini, cepat di sini guys. Dan saya tidak tahu. Ini yang ketiga guys. Yang pertama itu saya pernah kejadian kayak gini. Itu di waktu saya malam-malam. Kalau kira-kira itu jam 6 pagi guys, saya di sawah mau bercocok tanam. Lalu ada suara hembusan angin guys, yang sangat besar sekali guys. OMG. Suaranya agak menyeramkan. Waktu saya bercocok tanam dengan saya. Di situ guys. Waktu saya bercocok tanam di sini, saya ditemenin oleh villager dan lalu saya nggak tahu sih guys suaranya asal dari mana. Langsung kayak ada suaranya pesan nangisnya gitu guys, sangat keras. Dan itu yang kedua guys. Yang pertama tuh saya waktu bangun rumah ini ya malam-malam juga sih guys, jam berapa ya guys kalau misalnya, itu masih jam 10 siang, tapi di Minecraft-nya sudah malam kayak gini guys. Nah, waktu saya bangun di sini, gak tahu-tahu itu ada suara beruang mengaum guys, sangat keras sekali. Kalau itu gak tahu, kalau gak salah, kira-kira itu berapa menit ya guys? Bisa hampir 2 menit tuh guys, hampir. Suaranya menyeramkan sekali guys. Oke guys, dan itu tadi suara-suara yang aku jelasin ke kalian. Kalau kalian tahu suara apa,
silahkan komentar di bawah sini ya. Jangan lupa like dan subscribe guys. Oke, thank you telah menonton video ini. Bye bye, see you.